Ешыратәи абжьаратә школ адәахьтәи ахәҭа арԥшӡаразы аусурақәа цоит. Ахыб ахәҭакгьы аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Убасгьы ашкол аҩныҵҟа арҵаҩцәеи анапхгаҩцәеи ркабинетқәа хԥа рҿы аремонт ҟарҵоит. Аиҭакра бзиақәа аспортзал аҿгьы иубарҭоуп. Ашколҵас аус ауеижьҭеи 1994 шықәса раахижьҭеи аус ауеит. Сара анапхгара азызуеит ушьҭа абар аашықәса. Сара сахагылоижьҭеи ара абас нас хаҭа-хаҭала нас иалкааны ауадақәа ҟаҳҵон, нас араион ахадара ацхыраара ҳаиҭон, аҵараҟәша аиҳабы ацхыраара ҳалҭон, убыс хәыҷык иаҳа иаҭахқәаз ҳәа ирыԥхьаӡоз, убри аус адаҳулон иаҳа. Аус абас капитал ремонт иаԥаҳамгаӡац. Ҵыԥх аҵара шықәс ҳаналгоз аламҭалазы арзаҳал шәҟәы ҳҩит адепутат иахь, Фазлыби Елизбер-иԥа иахь. Нас ҳатәыла ахада Аслан Бжьаниа адгылара аиҭеит. Убри намадангьы иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иахьа абри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа абра иахьа ҳашкол аҿы иахьымҩаԥысуа. Иахьа хәыҷык, хыхь ишысҳәаз еиԥш, аспортзал аҿы аҭӡамцқәа кыдыбгон, ҭыԥқәак рҿы адашьмагьы ибаауан, ишьшьан, нас убри ирыԥсахит, аҭӡамцқәа зегьы нас ишәны, ишақәнагаз еиԥш аус адырулеит. Ашкол 60-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ҭоуп, аремонттә усурақәа цонаҵы аҵаратә процесс аанкылаӡам. Аҵаҩцәеи арҵаҩратә еилазаареи Гәымсҭатәи ашкол ахь ииагоуп, уахь амш аҩбатәи азбжазы иныҟәоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала ашкол аиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 6 миллионки 749 нызқь мааҭ аԥара азоужьын. Ҳаурокқәа мҩаԥысуеит Гәымсҭатәи ашкол аҿы аҩбатәи асмена. Дара аҵара ианалгалак ҳара ҳалагоит. Сыҟоуп, ҳа ҳавтобус ԥҽит, уажәы Шыцкәаратәи автобус ахәыҷқәа нанагоит, арҵаҩцәа. Агәыӷра ҳамоуп ирлас ҳхынҳәуеит ҳәа, ҳашкол аҿы аусқәа хыркәшахо. Аԥсны акапиталтә ргылара адҵала аусурақәа нанагӡоит аргыларатә наплакы «Стройэнергосервис». Аремонт ԥхынгәымзазы ихацыркын. Иахьазы урҭ 85% рыла инагӡоуп. Аусурақәа рхыркәшара ацәыббра анҵәамҭазы иазгәаҭоуп. Сынтәа иахыҵуеит 100 шықәса абри ашкол, ари Ешыратәи абжьаратәи ашкол ауп. Уаанӡа иахьыҟаз даҽа ҭыԥк аҿы акәын, аха уи ашкол аҿгьы саргьы 10 шықәса аҵара абра исҵон, сабгьы абра иҵон аҵара. Ари ашкол иаҵанакуа сара сзын даараӡа акраҵанакуеит. Хымԥада, ас анырҳәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳшалагоз убасоуп абра. Аспортзал сыхьӡала ирзыҟасҵарц ус раԥхьа срыдҵаалеит. Ирҳәаз зегьы сгәаҵанӡа исыдыскылеит. Убри аамышьҭахь анапхгарахь адҵалара ҟасҵеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы Александр Золотински-иԥа, абас ацхыраара ҳҭахуп, ашкол аремонт ҟаҵатәуп. Ҳхаҵгылеит, атитульный список ҳаизышьҭыз управление капитального строительства ала уахь иҟан, аиҳабы апрезидент инапы аҵаиҩит. Уи аамышьҭахь хәыҷык ихьшәаны аусура ҳалагеит, аха иахьа ишыжәбо еиԥш, аусура цоит, иҟарҵо аус даараӡа еиҿкаауп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху убриоуп, ара хәыҷык, ара ижәбоит ахыбрақәа ирацәаӡаны, еиқәҭыжьны иҟоуп. Аусқәа даараӡа ирацәоуп, иҳалшо ахәыҷы ала абри ашкол ҳацхраалоит. Сынтәа Ешыратәи абжьаратә школ 100 шықәса ахыҵуеит. Хара имгакәа ари арҵаратә усбарҭа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ ахҵара ргәы иҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.